Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду араҥас далбарыгар, орто дойду уруйдаах уорҕатыгар, урааҥхай удьуора уутуйан үөскээбит, түөрт саха төрүөҕэ түстэммит Олоҥхо биһигэ Уус Алдан уйгулаах сиригэр, үс үйэлээх алаатыыр ала туйгун олоҥхолоох, ылбаҕай тыллаах ырыалаах-тойуктаах, кэрээбэт кэрэ кэпсээннээх, чаҕылхай чабырҕахсыт Роман Петрович Алексеев Бөҕө Арамаан айымньыларын уонна бэйэтин туһунан кинигэлэр бэчээттэнэн тахсан, ааҕааччыга тиийэр, сүрэхтэнэр үтүө күнэ үүммүтүнэн улуустааҕы культура управлениетын Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека коллективын аатыттан сахалыы сайаҕас эҕэрдэ буоллун. Быйыл күһүн Дьокуускай куоракка Роман Петрович Алексеев бэйэтин олоҕун көрбүт, билбит уонна истибит чахчыларын кэрэһэлиир кэпсээннэрин, чабырҕахтарын сиэнэ Любовь Гаврильевна Шелковникова хомуйан икки кинигэ оҥорон бэчээттэтэн таһаарда. Кинигэлэри билиһиннэрэргэ ыҥырабын Сыккыс библиотека библиотекарын Анна Готовцеваны. Үтүө күнүнэн! Уус-уран тыл хомуһунун иҥэриммит, кыра эрдэҕиттэн улуу олоҥхоҕо уһуйуллан, үс үйэлээх алаатыыр ала туйгун олоҥхону сурукка-бичиккэ хаалларбыт, киэн туттар биир дойдулаахпыт Бөҕө уола Роман Петрович Алексеев быйыл сэтинньи сэттэ күнүгэр төрөөбүтэ 120 сылын туолла. Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхо 2002 сыллаахха Саха боотурдара диэн саҥа олохтоммут серияҕа үс бастакы томунан бэчээттэммитэ. Роман Петрович ити киэҥ эйгэҕэ биллибит сүдү олоҥхотун таһынан өссө үгүс ырыаны, тойугу, кэпсээни, чабырҕаҕы сурукка тиһэн, тыыннааҕар кинигэ буоларын курдук хомуйан, бэлэмнээн хаалларбыт үтүөлээх. Бу төрөөбүт норуотугар үйэлээх бэлэҕин, Кэнэҕэски көлүөнэҕэ кэриэһин, кини сиэннэрэ Үйэлээх өйдөбүл серияҕа Роман Петрович төрөөбүтэ 120 сылыгар, ийэлэрэ Акулина Романовна Алексеева, аҕалара Гаврил Гаврильевич Шелковников сырдык кэриэстэригэр анаан сылдьыбыт сырыыларым, истибит чахчыларым уонна Олоҥхоһут чабырҕахтара ырыалара диэн ааттаах икки бэртээхэй кинигэ оҥорон күн сирин көрдөрдүлэр. Хомуйан оҥордо Любовь Гаврильевна Шелковникова, кинигэлэр иккиэн Дьокуускайга СМИК мастер тэрилтэҕэ бэчээттэнэн таҕыстылар. Сылдьыбыт сырыыларым, истибит чахчыларым кинигэ маассабай бэлитиичэскэй таһаарыы быһыытынан 300 ахсаанынан 2019 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Кинигэ 166 сирэйдээх, киирии тылы кинигэни хомуйан оҥорбут Любовь Гаврильевна Шелковникова суруйбут. Манна этиллэринэн Роман Петрович бэйэтэ олоҕун, көрбүт, билбит уонна истибит чахчыларын кэрэһэлиир барыта 30 кэрээбэт кэрэ кэпсээни суруйан хаалларбыт эбит. Бу кэпсээннэр автор хайдах суруйан хаалларбытынан бэчээккэ киирбиттэр. Маҥнайгы түһүмэх «Көрбүт уонна сылдьыбыт чахчылар» диэн ааттаах. Манна барыта биэс кэпсээн киирбит. Бу кэпсээннэргэ Роман Петрович бэйэтин олоҕор көрсүбүт көрдөөх, эмиэ да мүччүргэннээх түгэннэрин киһи таттаран туран ааҕар гына интэриэһинэйдик кэпсиир. Сүгэ хотуур киһитэ этим диэн бастакы кэпсээнигэр оҕо сааһын, төрөппүттэрин, үлэтин-хамнаһын туһунан сиһилии кэпсиир. Өрүү табаарыстарбын кытта эйэлээхтик, биир сүбэнэн үлэлиири таптыырым диэн иһирэхтик ахтар. Алта саастааҕар сайылыкка аҕабыт кэлэн таҥараҕа тиксии буолбут. Арай уол көрдөҕүнэ аҕабыыт хороҕор көмүс иһиттэн кыра ньуосканан кыһыл аһы иилэн ыла-ыла дьон айаҕар уган биэрэ турар. Оҕонньоттор эмээхситтэр сырааннарын субурпутунан иһитигэр илдьэр. Арамаан айаҕар батары биэрбитигэр «Пахыый, мин ини сиэбэппин» диэн тибиирэн кэбиһээт, куота сүүрэн улаханнык мөҕүллүбүтүн ахтар. Өссө оҕо эрдэҕинэ наһаа өр күүспүт, күүппүт, кэтэспит ыһыаҕар «Бу уол маннык таҥастаах кэбилэнэн ыһыахха баран эрэр дуо? Тутуҥ, ыытымаҥ!» диэбиттэрин күүһүнэн күрээн аҥардаах барсан олоҕор аан бастакы ыһыаҕар сылдьыбытын туһунан сэһэргиирэ киһи болҕомтотун тардар. Этэр эрдэҕинэ оттуу сылдьан оҥочонон арыыга туораары ууга былдьана сыспытын туһунан. Уу тыыбын толороору гынар, дьэ хаһааҥҥытааҕар да ордук куттал манна буолла. Манна ким кэлэн миигин өрүһүйүөй, көмөлөһүөй диэн киһи хараҕар көстөн турар курдук ыксаллаахтык, долгутуулаахтык ойуулуур. Бэйэм аахайымтыата уонна сэрэҕэ суохпуттан мүччүргэннээх түгэннэргэ түбэһэ сылдьыбытым. Эдэр ыччат хаһан да буоллун, туохха да буоллун сэрэхтээхтик сылдьаргыт наадалаах диэн сүбэлиир. Кинигэ иккис түһүмэҕэ буолбут чахчылартан кэпсээннэр диэн ааттаммыт. Манна барыта 13 кэпсээн киирбит. Манна тыһыынча сүөһүнү сыл таһаарар мөккүөрдээх баай бөлөнүүскэй, икки илии тастаах сылгы ойоҕоһун кырбатан улахан кытыйаҕа толору дьэҥкир арыыга куттаран ньуосканан сиэн лэбиргэтэн кэбиһэр моҕус кылыкынай кулуба туһунан кэпсээннэр бааллар. Бу кэпсээннэргэ уордаах-кылыннаах, адьырҕа кыыл курдук саба түһэн, кымньыынан, торуосканан таһыйан, дьэгийэн бэйэлээх дьону ыарыһах оҥортуур дьиикэй баайдар аҥардастыы айбардаан, баттаан атаҕастаан олорбуттарын итэҕэтиилээхтик арыйар. Манна өссө аатырбыт олоҥхоһут Миитэрэй Куобарап туһунан кэпсээнэ киһи болҕомтотун тардар. Ол курдук Куобарап сайын оттуу сылдьан, киэһэ бүтэн баран дьиэтигэр барбакка, тиит төрдүгэр олорон олоҥхолоон суккуйбутунан барар үһү. Дьоно дьиэлэригэр хонон баран сарсыарда кэллэхтэринэ, киһилэри били олорбут сиригэр олорон олоҥхолоон суккуйа олорор буолар үһү. Тардыалаатахтарына «Һуук!» диэн соһуйан дьигис гына түһэрэ диэн сэһэргиир. Кэннэргэ ол кэмҥэ олорон ааспыт дьон өйө-санаата биллэрдик көстөр. Кинигэ бүтэһигэр Роман Петрович чугас дьонун биир идэлээхтэрин кытта түспүт хаартыскалара киирбиттэр. Оттон иккис олоҥхоһут чабырҕахтара ырыалара диэн кинигэ уус-уран таһаарыы быһыытынан 200 ахсаанынан быйыл 2020 сылга күн сирин көрдө. Роман Алексеев 43 ылбаҕай тыллаах ырыаны-тойугу, 28 чаҕылхай чабырҕаҕы чочуйан айбыта, толорбута, сурукка тиспитэ. Кинигэҕэ киирии тылы ытык киһибит Ксенофонт Уткин Нүһүлгэн өссө 2012 сыллаахха суруйбут. Кини Роман Алексеев Бөҕө уола үс үйэлээх Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхото бэчээккэ тахсан, 21 дьону кытары билсэр кыахтаммыттарыттан үөрэрин биллэрэр, аны чабырҕахтарын, ырыаларын оҕолоро, сиэннэрэ кумааҕыга тииһэн, саҥа кэмҥэ сааһылаан аҕалбыттарыттан махтанар. Кинигэ Кинигэ бастакы түһүмэҕэр барыта 20 чабырҕах түмүллэн киирбиттэр, манна борогуулсук муҥнаах, хобуоччу хоноһо диэн курдук дьон омсолоох өрүтүн ойуулуур, ону тэҥэ ходуһа түһүлгэтэ, аныгы бөһүөлэк, сэбиэскэй дойду диэн сэрии кэннинээҕи эйэлээх олоҕу, үлэни-хамнаһы уруйдуур чабырҕахтар бааллар. Иккис түһүмэх ырыалар диэн ааттаммыт. Манна ыччат ыччат сылдьан ырыаһыт этим диэн ырыатыгар бэйэтин туһунан «Орто уол мин обургу уһукпунан үктэнэммин, оройбунан көрөммүн, аҕыс улууска айахпынан эрэ айдааран оонньоон аһаан сылдьыбытым. Айахтаах атамаана, бэһиэлэйдээх бэрдэ, кэпсээннээх кэрэмэһэ, күөмэйдээх көрүдьүөһэ, чабырҕахсыт талыыта, олоҥхоһут туйгуна, ырыаһыт дьэҥкэтэ, үгэлээх үтүөтэ, Бэһиэлэйдээх бэрдэ мин этим диэн суруйбут. Бу түһүмэххэ барыта 14 кыайыылаах-хотуулаах үлэһит дьону, хомуньуус партияны, олоҕу-дьаһаҕы хоһуйар ырыалар киирбиттэр. Кинигэҕэ үһүс түһүмэҕинэн Мүрү диэн олоҥхо тойук киирбит. Дьэ манна Роман Петрович устар ууну сомоҕолуур уус тылынан тапталлаах Мүрү эбэбитин уустаан-ураннаан хоһуйбута аахпыт эрэ киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Дьэ бу ырыалары чабырҕахтары ааҕа олорон Роман Петрович кыра эрдэҕиттэн олоҥхолуу, ыллыы-туойа үөрэммит буолан, кырдьаҕас ырыаһыттар хоһоонноруттан туһанаары биир да тылы сыыһа туппакка иҥэриммитин, бэйэтэ эппитинии дьон айахтарыттан кыһыл көмүс тохторун ичигэстэһэр курдук санаммытын түмүгэр саха баай тылын дэгиттэр баһылаабыт уран тыл улахан маастара буолбутун өссө төгүл итэҕэйэҕин. Урут идэтийэн сылдьыбыт кырдьаҕас дьон биһиги тылбыт-өспүт, айымньыбыт кэннибитигэр хаалан туһаҕа турдун диэн эрэйи харыстаабакка сыралаһан туран үлэлэһэбит диэн Роман Петрович кинигэ түмүк тылыгар суруйбута. Ийэ тылбыт илбистээх күүһүн, сүөгэйин сүмэтин иҥэриммит ытык киһибит Роман Петрович Алексеев Бөҕө уолун кэпсээннэрэ, ырыалара-тойуктара, чабырҕахтара, Уран тыл күүһүнэн киһи сүргэтин көтөҕөр, киэҥ-холку санааны олохсутар, үтүөнү ыралыырга, кэрэни кэрэхсииргэ угуйар сүдү суолталаахтар. Ксенофонт Уткин эппитинии, ааҕааччы иһигэр киирэн аргыстаһа айанныан эрэ наада. Онон күндү ааҕааччыларбыт бу икки сонун, саҥа, бэртээхэй кинигэлэри ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Билигин истиэҕин Роман Петрович Алаатыыр Алатуйгун олоҥхотуттан быһа тардыыны толорор Туйаара Шергина. Былыргы дьыл мындаатыгар урукку хонук уорҕатыгар кыһыл көмүс уутун курдук кылабачыйан кылбаарыйан күндээрэн күлүмүрдээн аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик алыгыр налыгыр аан дайдым айгыстан аарыгыран олорбут эбит үһү. Тустуулаах дьуруо бөҕө соҕотох тобуурдаах тус ортотугар тура түстэ. Аллараа сир түгэҕин диэкиттэн арыыларга курдук адаартай баттах арбас гынна. Түҥкэтэх хосбох төбө ньолос гынна. Буорох курдук моой куоҕас гынна. Адьарай бөҕө адьырҕата көстүбэт бөҕө күтүрүйдээҕэ онон-манан быгыахтыы оонньообуккун моонньоох баскын быһа охсон сибилигин аҕай лэгирис гыннарыам дии санаата. Били ийэтин кылааннаах биилээх кыырыктаах уһуктаах кылыс батыйатынан сытыы кылыһынан сырбаппыта буоллаҕына, сыыһа дайбаан сатылаах салгыҥҥа сааллар чаҕылҕан курдук сандаарыс гыннарда. Абааһытын уола аллараа дайдыга сир түгэҕин диэки сиик туман курдук ньылыс гынан хаалла. Ол гынан баран били баҕайы ыллаан ыырыстыйда, туойан тоҕо барда. Буйаты, буйаты, бу күнү тегиэримэ бөхөтүн килэдиэри кинигери күөдүлүгэхтин үөскээбит кыланна хөрүгүстэ кыыс ньургуну бухатыр Кыыс оҕо төрөҥҥүнэ кыптыйсыытык оннугар кылыс батыйа тутаҥҥын көстүбэт бөҕө күтүрдээхтэрин күөлүһүтэн ахан биэрбитиҥ ол ситиэри аллара дайды адьырҕата тимир шэгди бухатыр мин диэтэхи Халбана кынаттанадан уйаныдахсыбытым Уруккубунаҕар уонунадардан биэһинэн бэритэн Ботиенни кэллим иккистээн эргилинним иэспин ситистим Эккирэтэ сарынымаҥ эккитин сэймэхтиэм Батыһа сылдьымаҥ баскытынныбыам Диэтэ да салаалаах бэс саҕасарын дагдарыс гынна. Хотугу хомуһуннаах, илбистээх, куордаах, уодаһыннаах, курааһы улаҕатын диэки холоруктуун бурҕалыын, хохтуун холоҥсолуун, туманныын күдэҥниин тоҕус уодуйан, лүһүгүрүү сааллан түһэн бара турда. Ону кытта оҕолоро оҕонньору устан Соһумар үлүгэргэ тура туттарыдым илибин атахпын Эриэн үөнү курдук эпсэри эриде буадырай бөҕө адырҕатын эккирэтэн кэлэннэр Үрүҥ тыыммын өрүйүөхтэрэ дуо диэн ытаан-соҥоон улуйан тиийэн барса турбут. Итини истээт, тустуулаах дьуруо бөҕө туруйалаах толоонуттан торҕо күөхтээх хочотуттан туула эргичийэн солоҥдо турахс атын тутан таһааран тойон баадай сэргэтигэр чолоччу баайан кэбистэ. Көрүөх бэтэрээ өртүгэр көнтөстөөн тэһииннээн этиэх иннигэр ийэтин кылыһын туппутунан атын үрдүгэр далан өксөкү дап гына олоро түстэ. Били гынарын кытта ийэлээх эбэтэ иннигэр күүһэ туран саманнык диэн саҥа саҥара турбуттар эбитэ үһү. Дьэ тарда, халыты харбатта, эти бэйэҕинэн иһиэнэх суолун ирдэн, эккирэтэн тиийэҥҥин иннин ылан суоҕа, онон буһадьарый бөҕө, алдьархайдаах аартыгын арыйыма, содумна, суолун тутума диэтилэр. Онуоха буоллаҕына уоллар солоҥдо тураҕас аттаах тустуулаах дьуруо бөҕө саманнык диэн саҥа саҥара турбут эбитэ үһү. Ол көстүбэт бөҕө күтүрдэҕин тута батыспатахха суолун тоҥордохпуна оҕобуттун оҕо ньургустайы олох мэлитэргэ тиийэбит онон эбит буоллаҕына ол түркүнээх түөкүнү тимир дэриэтинньигэ илиэһэйбэҕэ диэлимэрин сибилигин тутабаттан эккирэтэн көрүөххэ Оҕо туохха төрөөбүтэй, от куулун туохха төрөөбүтэй диэтэ да атын ортотуттан солоҥдо турҕас атын туус хоту диэки туһулуу тутан кэбистэ. Роман Петрович Алексеев Бөҕө роман туһунан уонна ити тахсыбыт саҥа кинигэлэр тустарынан бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Захаровна Сивцева. Олоҥхоһут, чабырҕахсыт, тойуксут, үс үйэлээх Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхону суруттаран хаалларбыт Роман Петрович Алексеев Бөҕө уола быйыл 120 сылын туолла. Бу манан сибээстээн сиэннэрэ Любовь Гаврильевна уонна Гаврил Гаврильевич Шелковниковтар эһэлэрин үлэлэрин түмэн икки кинигэни таһааттардылар. Бастакы кинигэҕэ Роман Алексеев бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын туһунан уонна көрбүт-истибит быһыыларын-майгыларын туһунан суруйбута. Тахсыбыта иккис кинигэтигэр буоллаҕына тойуктара уонна чабырҕахтара хомуллан тахсыбыттара. Бу икки кинигэни иккиэннэрин сиэнэ Любовь Гаврильевна Шелковникова хомуйан оҥоттордо. Роман Петрович өссө сааһыран баран бу элбэх айымньыларын суруттаран, хаалларан бэйэтэ сыа-сым курдук тутан, дьааһык хордуоҥкатынан тастаан, барытын тус-туспа гына паапкалаан оҥорбутун, өссө бэйэтэ оҥорбут кыра баҕайы чөм курдук дьааһыгар уга сылдьыбытын сиэнэ Любовь Гаврильевна күн бүгүҥҥэ дылы сыаһын курдук тутан дьиэтигэр илдьэ сылдьар. Бу айымньылары мин кинилэргэ дьиэлэригэр элбэхтик сылдьаммын көрбүтүм, аахпытым. Уонна бу икки кинигэ буолан тахсыбытыгар сүрдээҕим диэн үөрдүм. Роман Алексеев дьиҥинэн бастакы уһуруттарыыларын 46 сылтан саҕалаабыт эбит. Ол кэнниттэн кини оччолорго кини киниэхэ элбэх учуонайдар, фольклористар, краеведтар игин сылдьаннар элбэхтик кэпсэтэллэр, суруйаллар эбит. Кини кэпсээннэриттэн бастакы суруйуулар Иван Березкин саха былыргы сэһэннэрэ уонна кэпсээннэрэ диэнигэр киллэриллибитэ. Манна кини Күүстээх Уйбаан Мас Мэхээлэ уонна Күүстээх Куонаан тустарынан суруйбут кэпсээннэрэ киирбиттэрэ. Онтон бу кинигэлэргэ буоллаҕына Арман Алексеев бэйэтин тус олоҕун уонна көрбүт-истибит чахчыларын туһунан кэпсээннэрэ сүрдээх интэриэһинэйдэр. Биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу кэпсээннэргэ да буоллун, чалҕахтарыгар, тойуктарыгар да буоллун, Роман Петрович бэйэтэ олорбут кэмин сүрдээх үчүгэйдик ойуулаан көрдөрөр. Ол кэмнэрдээҕи дьоннор тустарынан кини эмиэ бэйэтэ көрбүтүн, истибитин уус-уран уус-ураннык хоһуйар. Холобур, кини бу суруйууларыгар көрбүт дьоннорун, дьонтон истибит кэпсээнинэн, олорон ааспыт дьоннор тустарынан кинилэр дьиэлэрин-уоттарын, тэлгэһэлэрин, астарын-үөллэрин, таҥастарын-саптарын, бэл диэтэр тас дьүһүннэрин сүрдээх үчүгэйдик хоһуйан суруйар эбит. Холобур, онно кини мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу айымньыларга кини дьон тас көрүҥүн сүрдээх үчүгэйдик суруйар. Киһи олох көрөн олоруох курдук, көрөн олорор курдук, ааҕа олороҥҥун көрөн олорор курдуккун. Онно холобур мин бу маннык диэн баар. Кини оччотооҕуга саха киһитин саамай бөдөҥө, наһаа суон этэ. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн ыйааһына 12 буут эбитэ үһү. Үөһээ уоһун икки өттүнэн биирдии харыс туора тэбэ сылдьар уоспутуктаах, кыһыл хааннаах, уоттаах харахтаах киһи толлор киһитэ эбит. Кини сүөлөҥү соҕус буолан баран, төһө да элбэх киһи ортотугар ала бэлиэтик үөр хаас санаат саҥатын курдук кылыгыраан иһиллэр саҥалааҕа үһү. Ол иһин кинини Кылыгынай диэн хос ааттаабыттар. Дьэ ити курдук кини хас биирдии бу кэпсээнигэр баар дьоннорун тас көрүҥнэрин сүрдээх үчүгэйдик кичэйэн ойуулуур. Бу Кылыкынай туһунан чабырҕаҕар кини эмиэ буттук этэр. Ураты суонунан икки буут ыйааһыннаах, уордаах кулубаттан, кыыдааннаах киһиттэн Кылыкынай Ыстапаан Лөгөй нэһилиэгэр суотуйан олорбута дииллэр диэн. Аны кини суруйууларыттан бу олоҥхоһуттар тустарынан манна суруйар. Онно холобур бастакы ыһыах диэн кэпсээнигэр кини Лөгөй олоҥхоһута Күөх Бүөтүккэ туһунан кини тас көрүҥүн ойуулаан суруйар. Бу суруйарыттан холобур биһиги бу Күөх Бүөтүккэ хайдах таҥастаах-хаптаах, хайдах дьүһүннээх киһи эбитин көрөр курдукпут. Холобур, онно кини этэр Бырдьыгынас ойуулаах, сиидэс ырбаахылаах, хомуһуол болтуолаах, бэйбириэт ыстааннаах, саара этэрбэстээх, кыл һэлээппэлээх, орто уҥуохтаах үөһэ уоһугар торумтуйан эрэр бытыктаах, сүүһүн үрдүнэн киһи сөмүйэтинэн соппутун курдук туртайа сылдьар гына маҥхайбыт баттахтаах. Хайдах эрэ иһиллээбит курдук туттубут саас ортолоох киһи киирэн олордо. Ол кини Бороҕон улууһун олоҥхоһута, ырыаһыта Күөх Бүөтүр Үөлэһэп. Дьэ бу маннык суруйуулартан холобур даан эттэххэ, уруһуйдуур дьоҕурдаах дьоннор, портретист художниктар бу кини суруйуутуттан портрет да оҥорон таһаарыахтарын сөптөөх курдук гына хас биирдии геройун маннык уустаан-ураннаан хоһуйар. Былыргы баттыгастаах олоххо баайдары, тойоттору кытта аахсар, утарылаһар дьорҕоот дьоннор тустарынан эмиэ кэпсиир. Холобур, норуот ырыаһыттара Сааба уонна Ньукулай Алексеевтар аҕалара Бабаарыйа уола Түмэппий киһи атаҕастыырын-баттыырын сөбүлээбэт, атаҕастаммыты көмүскүүр идэлээҕин туһунан суруйар. Бу Бабаарыйа уола Бахсы Хаҥалас баайыгар Ноотоҕойго хамнаска үлэлии сылдьан биир хамначчыт уолу кырбаабыттарыгар көмүскэһэн, онно баар дьону кытта охсуһан, нэһиилэ тыыннаах ордон куотан, оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кэлэн үтүөрэн дойдутун буспута диэн буолар. Бу маннык дьоннор тустарынан кини элбэҕи истибит эбит. Ол иһин буоллаҕына, бу кини кэпсээннэригэр бу баайдары утары барар дьоннор тустарынан элбэҕи суруйар. Холобур, Бороҕон улууһун Өлтөх нэһилиэгэр Бэйдиҥэ диэн баараҕай күөл үрдүгэр олорбут Кыынньаахы Хабырыыс туһунан суруйар. Бу кини буоллаҕына дьадаҥы буолан баран киһиэхэ баттатарын сөбүлээбэт, оччотооҕу дохсун тойон диэн толлубат, бардам баай диэн баһыйтарбат, киэбирбит кинээс диэн килбигийбэт, улуутуйбут кулуба диэн куттаммат. Толлугаһа, иннигэһэ суох, өтөрү-батары тыллаах өстөөх, хорсун, дьорҕоот киһи олорон ааспытын ахтар. Бу киһини баайдар биллэн туран куруубай баппат киһи диэн ааттаан көскө ыытарга дьүүллээбиттэрин куорат суутунан үҥсэн буруйа суоҕа дакаастанан куоппута эбитэ үһү. Дьэ ити курдук кини бэйэтэ олоҥхоһут буолан кыра эрдэҕиттэн уус-уран тылга эриллэн-мускуллан сахалыы бу тылы барытын өйдүүр буолан сүрдээх үчүгэйдик этэн суруйан кырааскалаан таһаарар. Холобур, кини айылҕаны эмиэ наһаа үчүгэйдик суруйар. Олоҥхоҕо орто дойду айылҕатын сүрдээх үчүгэйдик айаллар, кэпсииллэр. Ол курдук кини эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бу кэпсээннэригэр айылҕаны эмиэ суруйар. Холобур, кини бэйэтэ бу Дьааҥыга таһаҕас таһыытыгар сылдьан көрбүт айылҕатын суруйбута. Худуоһунньук киһи маны ааҕан баран Дьааҥы айылҕатын эмиэ хартыынаҕа сүһэн ылыах курдук сүрдээх үчүгэйдик хоһуйар. Онно кини этэр: «Дулҕалаах үрэх устатын хоту иннигин-кэннигин көрдөххүнэ, ыраах таас хайалар хос-хос лөглөрүһэн, сороҕо көҕөрөн, сороҕо туртайан, сороҕо кытаран, сороҕо харааран араас дьүһүннэнэн көстөллөр. Уопсай көрдөххө хайдах эрэ халлаан улаҕатыгар этиҥнээх былыт тахсан иһэрин санатар. Чугас эргин хайалары көрдөххө, үрдүк хайалар өргөстөөх төбөлөрө өрүтэ өрөһөлөнөн үрдээн эрэр курдуктар. Сорохторо иҥнэри дьирибинэйэн, сууллан түһэн эрэр курдуктар. Сорохторо туохха да хамсыа суох курдук лагларыһан, лэппэрэһэн олороллор. Сорохторо былыты үрдүнэн быган туруох курдук мылаада маҥан хайалар мэлэһэн тураллар. Ол хайалар аппаларынан, дьырааларынан сиһик болбукта мастар үүммүттэрэ оһуор ойуу буолан көстөллөр. Бу айылҕа дьиктилэрин көрөн истэхпинэ, хайдах эрэ уус-уран тылга, хоһооҥҥо, эгэлгэҕэ, олоххо да, олоҥхо да тойугар туһаныах курдук ыраах-чугас хайалар төбөлөрүн одуулаан олороммун идэлээх киһи быһыытынан ыллыахпын, туойуохпун санаатым диэн. Роман Петрович бэйэтин кэпсээннэригэр олоро сылдьыбыт дьоннор тустарынан суруйар. Холобур, былыр Дүпсүн улууһун Чэриктэй нэһилиэгэр Дэли диэн сиргэ Алампадьыс кулуба олорбут. Олорбутун туһунан суол хабырыйбыт диэн кэпсээннээх. Бу кэпсээнигэр бу кулуба Кылыкынай Бороҕон улууһун кулубата Кылыкынай кыыһын Алааппыйаны кэргэн ылан сүгүннэрэн барарын туһунан кэпсэнэр. Кэргэнин кэпсэтэ Кылыкынай кулубаҕа Алампадьыс бэйэтэ алта төгүл, төгүл кырынан сүөһү сулуу бөҕөнү аҕалан, харчынан даҕаны аҕалан кутар. Ол тухары кыыһын биэрэн ыыппат. Онтон сэттис төгүлүгэр Алампадьыс кулуба бэйэтин оннугар ыала киһини ыытан, бу кыыһын биэрэр буоллаҕына биэрдин, биэрбэт буоллаҕына бараммын бэйэм кэпсэтиэм диэн илдьит ыытар. Онон Кылыкынай сөбүлэһэн кыыһын кэргэн биэриэх буолар. Бу кэнниттэн кыыһын кини 27 көлөҕө энньэтин бүтүннүү тиэйэн ыытар уонна аара баран иһэн биир сиргэ кымыстарын тоҕо түһэрэн кэбиһэллэр. Ол иһин бу сири кэнники кымыс тохтубут диэн ааттыыллар. Бу кэпсээни мин урут Любовь Гавриловнаахха сылдьаммын ааҕан бараммын интириэһиргээн ол кэмҥэ баар этэ иистэнньэҥ туос туоһу тигээччи Александра Егоровна Горохова Чэриктэйгэ олорор этэ. Мин кинини кытта кэпсэтиибэр бу кэпсээни кэпсээбиппэр сүрдээҕин диэн интириэһиргээбитэ уонна эппитэ: «Былыр хомсомуол сылдьаммыт биһиги бу Дэлигэ бааһына сирин оҥороллоругар ол сири бүтүннүү ыраастаабыппыт диэн, ол ыраастыы сылдьаммыт сүрдээх үчүгэй оҕуруо тигиилэрдээх ураһа кырамталарын булан булар этибит диэн. Арааһа бу Кылыкынай кулуба кыыһа сүктэригэр илдьэ кэлбит ураһатын элээмэлэрэ буолуо диэн кини сэрэйэр этэ. Дьэ итинник Роман Алексеев кэпсээннэригэр дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэлэри кэпсиирэ сүрдээх интэриэһинэй. Ити курдук кини хас биирдии кэпсээнигэр сүрдээх үчүгэйдик барытын киһи көрөн олоруох курдук хоһуйар, этэр-тыынар. Онтон чабырҕахтарыгар буоллаҕына урукку, былыргы олох да буоллун, аныгы олох да буоллун, омсолоох көстүүлэрин кини элбэҕи бу суруйар. Кини суруйбут чабырҕахтара 49 сылтан ыла бэчээттэнэр буолбуттара. Ол иһин буоллаҕына уус-уран самодеятельноска кини чабырҕахтарын толорооччулар элбэхтэр этэ. Холобур, биһиги улууспутугар кини чабырҕахтарын туһанан улууспут чабырҕахсыттара Мария Афанасьевна Бурцева, Николай Федоров, Николай Румянцев толороллоро. Бу чабырҕахтартан быһа тардан эттэххэ, холобур, уонна Чурапчы аатырбыт чабырҕахсыта Мария Андреевна Герасимова элбэх чабырҕаҕа толорор этэ. Онно холобур бу бары биллэр чабырҕахпыт тыллара бааллар. Чэ-чэ кичэйимэ, хачайыма, киэргэтимэ, тупсарыма. Кэллим бардын, онон-манан ойом-сайам, олордуу, туруоруу, иһирдьэ-таһырдьа илиэх-булаах иҥнэри-таҥнары, иэҕэччи-куоҕаччы бөрөөн-тараан, бөрөҕөйдөөн, эрэҕэйдээн, бүтэрэн-оһорон, үлэлээн-хамсаан, өлөн-быстан, үрүө-түрүө, барыйа-сарыйа, барыйан-сарыйан, барыгылдьытан-иригилдьитэн барбыттар-кэлбиттэр, дьиэлээбиттэр, тарҕаспыттар диэн. Итинник үлэттэн эрэй тиллибэт, туома-таама туһаҕа турбат диэн. Бу чабырҕах олохтоох Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка 1968 сыллааҕы тахсыбыта. Онон дьэ бу элбэх чабырҕахсыт репертуар оҥостубут чабырҕахтара буолар. Уонна ити курдук эмиэ биир чабырҕаҕа ити курдук кинилэр этиһии охсуһуу аҥардаах иһэн-аһаан бараннар итирэн-кутуран буккуллан өй өй-төй мэлийэн үлүк-сүлүк буолан үҥкүрүһэн-таралыһан, өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө доҕоттоор, олорбутунан утуйбут, турбутунан сууллубут, онно охтубут, манна бакыйбыт, сыыһы сыттаммыт, бөххө бөкчөйбүт, боруокка бокулуоннаабыт, түннүккэ сөһүргэстээбит, тобугунан үҥмүт, турбакка сыһыллыбыт, олорчу охтубуттар, өлөрдүү утуйбуттар диэн арыгыһыт ыал туһунан эмиэ бу чабырҕаҕа олохтоох хаһыакка тахсан турар. Дьэ ити курдук кини олох үчүгэйдэрин даҕаны, омсолоох да өттүлэрин бэйэтин айымньыларыгар элбэҕи суруйбута. Уонна бу сэбиэскэй кэмҥэ үлэһит дьон туһунан эмиэ элбэх ырыаны-тойугу, чабырҕаҕы суруйан хаалларбыта. Онтон бу кини бэйэтэ үлэһит, чулуу үлэһит буоларын быһыытынан үлэ дьонун эмиэ элбэхтик уруйдаан-айхаллаан туойара, кэпсиирэ. Ону холобур манныктан көрөбүт. Бу маннык көстөр-биллэр күндү кэрэ олохпор түргэнник тиийэргэ сүрэхпит күүскэ тэбэр. Быччыҥмыт үлэтэ быыстала суох күүрэр. Дьон-норуот дохсуннуу дьулуста, бары киһи баҕата күүрдэ диэн тойугар эмиэ бу ахтан аһарар. Уонна мин этиибин маннык түмүктүөхпүн баҕарабын. Ксенофон Уткиҥҥа бу 2012 сыллаахха чабырҕахтарын, тойуктарын көрдөрөн киирии тыл Любовь Гаврильевна киирии тыл суруттарбыт эбит. Ол онно холобур кини этэр. Аҥардас бу да уус-уран ураты хоһуйуулартан саха туһунан өйдөбүл таҥыллан, дьаарыстанан тахсара чахчы буоллаҕа. Сытыы-сымса, өҥнөөх-талалаах, сиэллээх-кутуруктаах ойуулааһыннарынан саха олоҕо былыргыттан уларыйан испитэ, дьон майгыта хараҥаттан сырдыкка айаннаабыта ала-чуо көстөн иһэр. Ойуулуур-дьүһүннүүр тыл баайа, дьалкыйар далаана олоҥхо киэбин санатардыы салгыбакка сааһыланар диэн. Дьэ, кырдьык даҕаны бу Роман Петрович Алексеев бэйэтин айымньыларын сааһыран иһэн төһө билэринэн суруттаран хаалларбыта. Бу суруйууларыгар кини үксүн төрөппүт кыыһа Акулина Романовна суруйбута. Ону таһынан киниэхэ үгүстүк көмөлөспүттэрэ сиэн быраата Василий Ильич Федоров, күтүөтэ Гаврил Гаврильевич. Шелковников. Оннооҕор дьиэ иһигэр баар дьоннор кытта бары көмөлөһөллөр эбит. Ол курдук Любовь Гаврильевна бэйэтэ кэпсииринэн балтынаан Риммалыын бэһис, алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан бу арамааҥҥа кэлэр суруктарга хоруй ыытан суруйан көмөлөһөллөр эбит. Онтон ахсыс, тохсус кылааска тахсан баран айымньыларын кытта суруттарар буолбуттар кинилэргэ. Дьэ ити курдук Роман Алексеев туох баар күүһүн мунньунан билэр чабырҕах билэр кэпсээннэрин истибит, көрбүт чахчыларын уонна айбыт айымньыларын суруттаран хаалларбыта үйэлээх үйэҕэ бу кинигэ буолан тахса турар. Өссө даҕаны билигин айымньылара бааллар. Өссө биир кинигэни бэлэмниэхтээхпит диэн Любовь Гаврильевна эмиэ былаанынан ону кытта үлэлэһэ сылдьар. Ханнык баҕарар суруйааччы да буоллун, поэт да буоллун, олоҥхоһут да буоллун, кинилэр айбыт айымньылара сурулуннаҕына, бэчээккэ таҕыстаҕына, биирдэ бу киһи үйэтэ уһуур. Кини аата ааттанар. Онон бу Роман Петрович Алексеев суруллубут, бэчээккэ тахсыбыт айымньыларынан үйэлэр тухары ааттана туруоҕа. Тылы биэрэбит кинигэлэри бэлэмнээн таһаарбыт Бөҕө роман сиэнигэр Любовь Гаврильевна Шелковниковаҕа. Олоҥхоһут норуот ырыаһыта Алексеев Роман Петрович сүдү олоҥхотун таһынан олус элбэх ырыалары, кэпсээннэри, чабырҕахтары суруйан хаалларбыта. Мин билигин кылгастык эһэм Роман Петрович бэйэтин айымньыларын хайдах суруйан хаалларбытын билиһиннэриэхпин көҥүллээҥ. Эһиги иннигитигэр Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхотун уонна кэпсээннэрин, ырыаларын, чабырҕахтарын рукописьтара. Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхо бастакы уонна иккис чаастарын суруйбуттара ийэбит Алексеева Акулина Романовна уонна сиэн быраата Федоров Василий Ильич. Ол курдук, ийэбит суруйбут 20 уопсай тэтэрээтин көрөҕүт. Манна көрдөххө, олоҥхо бастакы чааһа 1961 сыллаахха ыам ыйын 18 күнүгэр харата суруллан бүппүт. Онтон олоҥхо иккис чааһа 1963 сыллаахха ыам ыйын 12 күнүгэр киэһэ 5 чаас 12 мүнүүтэҕэ түмүктэммит. Ити кэнниттэн Василий Ильич чистовикка таһаарбытын манна көрүөххэ сөп. Эһэбит кэпсииринэн олоҥхо арыый тэттик буоллун диэн кини үһүс чааһын суруйарын тохтоппут, ол гынан баран кэнники тыл үөрэхтээхтэрин этиилэринэн олоҥхотун салгыырга санаммыт. Кини бэйэтэ оскуолаҕа Үөрэммэтэх киһи, ол гынан баран баҕатын күүһүнэн суруйарга, ааҕарга үөрэнэн сыыһа-халты да буоллар суруйар этэ. Ол туоһутунан буолаллар бу сытар 43 үөрэнээччи тэтэрээттэрэ. Манна кини олоҥхотун үһүс чааһын суруйбута көстөр. Уонна үһүс чааһын бүтэһик тылын үһү диэн бүтэһик тылын 1970 сыллаахха олунньу 20 күнүгэр күнүс 11 чааска бу үһү диэн тылы суруйдум Алексеев Роман Петрович диэн суруйан хаалларбыт. Дьэ ити кэнниттэн ааҕан биэрэн суруттарбыт уопсай тэтэрээттэрин манна көрүөххэ сөп. Манна көрдөххө, үһүс олоҥхо үһүс чааһын харатын үксүн аҕабыт быраата Шелковников Конон Гаврильевич суруйбут. Уонна кыттыыны ылбыттар эһэм балта Андреева Анна Петровна уонна кини ииппит уола Алексеев Николай Романович. Дьэ ити кэнниттэн элбэх киһи чистовикка таһаарга таһаарарга көмөлөспүтэ манна манна көрүөххэ сөп. Эһээбит өлүөн аҕыйах сыл иннинэ Айымньыларын бэчээккэ тахсыахтара диэн бу бэйэтэ тастаан, килиэйдээн оҥорон хаалларбыт подшивкалара. Ол курдук кини олоҥхотун таһынан буолбут чахчылар чахчылартан кэпсээннэр, көрбүт уонна сылдьыбыт чахчылар, быһыйдар уонна күүстээхтэр тустарынан ырыаларын, олоҥхолорун подшивкатын биһиги ийэбит Алексеева Акулина Романовна олус үчүгэйдик кичэйэн, илдьэ сылдьан ууран хаалларбыт үтүө өҥөлөөх. Ону таһынан биһиги аҕабыт Шелковников Гаврил Гаврильевич олоҥхону толорорго тэттик буоллун диэн олоҥхону кылгатан уонна сценаҕа оонньуурга сценарий суруйан хаалларбыт. Ити курдук биһиги эһэбит Роман Петрович, ийэбит Акулина Романовна, аҕабыт Гаврил Гаврильевич уонна да атын чугас дьоммут өр сыллар, өр сылларга сыралаһан үлэлээбит үлэлэрин үйэтитэр биһиги ытык иэспит буоларын өйдөөн 1998 сылтан саҕалаан айымньылары бэчээккэ бэлэмнээн киирэн барбыппыт. Бастаан туран, илиинэн суруллубуту, машинкаҕа бэчээттэммити электроннай вариаҥҥа көһөрөргө быһаарыммыппыт. Ити үлэбитигэр биһиэхэ көмөлөспүттэрэ биһиги балтыбыт, Саха национальнай библиотекатын сүрүннүүр библиографа Угапьева Айталина Прокопьевна уонна Гуманитарнай чинчийии институтун библиотекатын салайааччыта Васильева Елена Алексеевна. Ол курдук, эһэбит төрөөбүтэ 100 сылыгар 2000 сыллаахха кини айымньылара барыта электроннай вариаҥҥа көһөн бүппүттэрэ. Бу сырыттахпытына Гуманитарнай чинчийии институтун уонна республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын көҕүлээһининэн Олоҥхо саха боотурдара диэн олоҥхолору бэчээттиир серия төрүттэммитин туһунан сонун тиийэн кэлбитэ. Онно биһиги олоҥхобут электроннай вариана бэлэм сытара эмиэ сүрүн оруолу оонньообут буолуохтаах. Ол иһин 2002 сыллаахха Алаатыр Ала Туйгун Саха Баатурдара серия бастакы туомугар үс кинигэнэн бэчээттэнэн киэҥ эйгэҕэ тахсыбыта. Ити кэнниттэн тохтуу түһэн баран аны хаалбыт айымньыларын, кэпсээннэрин, ырыаларын, чабырҕахтарын бэчээккэ бэлэмниири саҕалаабыппыт. Бастаан кинигэлэргэ иллюстрация уруһуйдуур худуоһунньугу көрдөөбүппүт да, үксүлэрэ солото суох буолан испиттэрэ. Ол иһин бэйэбит оҕолорбут худуоһунньук үөрэҕэр үөрэнэ сылдьалларын Инньэ гынан эһэбит бастакы кинигэтигэр, кэпсээннэригэр кини хос-хос сиэнэ, эбэтин аатын сүкпүт Шелковникова Акулина Романовна уруһуйдара киирдилэр. Кини Москватааҕы Строганов аатынан художественно-промышленнай академияны бүтэрэн, билигин Саха национальнай музейыгар үлэлиир. Чабырҕахтарын, ырыаларын уруһуйга таһаарда эһэбит тас аймаҕын кыыһа Соловьева Лидия Николаевна, кини эмиэ идэтинэн худуоһунньук, билигин урбаанньыктыыр. Ити кэнниттэн кинигэлэргэ киирии тылы суруйар киһи көрдөөһүнэ саҕаламмыта. Бүтэһигэр тиийэн бастакы кинигэҕэ мин бэйэм аҕыйах тылы суруйбутум, онтон чабырҕахтарыгар сахаларга биир биллэр, убаастыыр киһибит, философскай наука доктора, суруйааччы Ксенофон Уткин Нүһүлгэн сөбүлэһэн үөрпүтэ. Туран кинигэлэр тус-туспа тахсаллара хайдах эрэ табыгаһа суох буолуоҕун өйдөөн, ону таһынан бу айымньылар эһэбит Роман Петрович төрөөбүтэ 120 сылыгар сөп түбэһэн күн сирин көрөн эрэллэрин уонна төрөппүттэрбит сырдык кэриэстэригэр ананалларын санаан инникитин даҕаны хас да кинигэ бэчээккэ тахсарын билэр буоламмыт, эмиэ кинигэлэрбитин серия курдук оҥорон таһаарыахха диэн быһаарыы ылыммыппыт. Ол иһин сериябытын «Үйэлээх өйдөбүл» диэн ааттаатыбыт. Дьэ ол кэнниттэн кинигэлэр текстэрин редакциялыыр уонна кинигэни версткалаан бэчээккэ бэлэмниир дьону көрдьөөрү оҥосто сырыттахпына, эһэм биир дойдулааҕа, Дүпсүнтэн төрүттээх, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Российскай Федерация, Федерация журналистарын союһун чилиэнэ Сивцева Агафья Ивановна миэхэ эрийэн эһэм айымньыларын ыйыппытыгар редактор көрдүүрбүн кэпсээбитим. Ону кини мин кыыһым Мария редакциялыан сөп диэбитэ. Ити курдук Туймаада хаһыат сүрүннүүр редакторын солбуйааччытын Захарова Мария Семеновнаны кытта билсиһэн, кини көмөтүнэн Саха медиа арт-директорыгар Данилов Роман Романовичка тахсан, кинигэлэрбит сүрүн үлэлэрэ бүтэн, бэчээккэ бэлэм буолбуттарыгар үөрүүбүт өссө үрдээбитэ. Инник сап-саҕаттан салҕанан, кини кэпсээннэрин, сылдьыбыт сырыыларын, истибит чахчыларын ааттаан былырыын ровно кини төрөөбүт күнүгэр 7-8 күнүгэр бэчээккэ туттарбыппыт. Онтон чабырҕахтара, ырыалара, олоҥхоһут чабырҕахтара, ырыалара диэн ааттанан быйыл кулун тутар 22 күнүгэр бэчээккэ туттарыллыбыттара. Кинигэлэри Симик мастер полиграфия диэн тэрилтэ иһинэн бэчээттэттибит. Эһэбит Роман Петрович Алексеев Бөҕө арамаана айымньылара бэчээттэнэн тахсарыгар Кини сиэнэ Шелковников Гаврил Гаврильевич үп-харчы өттүнэн көмөлөстө. Кинигэлэри тахсалларыгар көмөлөспүт, кыттыспыт дьоммутугар барыларыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна кинилэргэ чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Улууспут бастыҥ чабырҕахсыттарын толорууларыгар Бөҕө Арамаан чабырҕахтарыттан истиэххэйиҥ. Чаабы чыыбы чабырҕайы ходьо-лэдьэм хоһооннору кулгааххара сигитэн көрүстэ сэргэхтээн, көмүс күммүт, күндү кэммит, күлүм аллай, мичик аллай. Ситимҥэ аҕалан, чаҕаран, тахаран, чабырҕыы тардан, чабырҕахпыт салгыы барды. Сэбиэскэй дойду дьикти кэрэ биһисирбит бэлиэ күндү. Манна дьоллоох байылыат олох бары киһи бассабыттыы норуот элбэх сүһүнэ мэлийэн сүбэ-сарга хомулланнар хомуньуста холбооннор. Кыайыы-хотуу кылаан өргөс үтүө көҥүл үнүү сайдыы көрдөөх оонньуу күргүөм үлэ үскэл төрүөх төрүөх сүөһү төлөһүйдэ. Эдэр иччит элбээн сайдар үөрэх били өрө үүнэр сэбиэскэй дойду дьикти кэрэ диэхпэр сөбүй диэтим эбээт. Күндү кылаат көстө турар булдаһа муҥурдаммат баайа-дуола байҕал тэҥэ сонун-нуомас тулла турар Дьоллоох дойду тулхадыйбат, очуос таастыы өрө үүнэр. Кыһыл тирикэн кытыастар ырбаахылаах суостаах сукуна сууба сонноох кытыастар быһый кыыстаах кыыстааҕын субурга уутуруоллаах сон сон суоппуйа дорообо тойомсук иһирдьэ күндү далбар мааныы таара ырыыт таһырдьа баайтаан тааска таһыгырыыр буорку буугуруу тииккэ тиигириир үөккэ көс хонугу кокос тыаҕа сырбас кулгаа куулаҕа кулгаах халдьаайыга харах дьааҥы лыбыкката муора мутукчата сайдаа дьаралык сабарай чабычах көмүс чопчу иһигэй боллох итии болгу кукуу бикии кубулун дьибилин Ойуу чаҕаар оонньуур тиитим доргулуур дохсуна, ырыалаах ыстакаан тойуктаах чуораан чуо-чуо чолбондор болдьум микиитэ, доҕууйа ойуур, кыптый буута, кытаҕас тумса, силбэ, талба, кэлэмэн уоруйа хобуоччу хоноһута, кэпсэҕэй кэргэнэ, кытыгырас кыыһа уйусхан уола уордаах оҕонньор, өмүрэх татаҕай үһүркэс халхай түгэн талаан түптэ тутум дөлбөҕөй хорсун, күндү бэйи көстөр сүтэр күндү ута күндү бэй балыга түгүрүк алаа, тарҕан бурхан таҥсык иксик илдьик тэҥсик илбис эрэгэ эмэгэт сүүһүт Хобуоччу дьоллоох хомоҕой кумалаан, майдаан остуол манньыт хаччы өһүллүбэт бараммат өргөм өтүү, көрүгэ биллибэт көмүс ыаҕайа илбиэ тайбаай иитиэх таһаҕас суола биллибэт солума, сулумах соноҕос, өйдөөн көрбөт үрүҥ көмнүйэ ааҕан булбатах ырыа кутуллары өһүөннээх өрүүнэ кирит Кэтириинэ. Дорҕоон тойо тулуу дьаалы бархам үскэм барлы кэскил, бартыы барар көртүө көтөр, көкүн ойуун ойуун нуур хаҥалас уола хаһыытыыр дьааҥы уола часкыйар суолга баппат суодал бөҕө доҕордоохтор үһү. Анарааттан айдан араахтан үһүс уос удам кэлбикин кэпсинээн киирбэккэ төннөөн ыксыы тэбиллибэт ырыа тойуга молук астыбат оһуохай эһиэхэй дьаабытын үөс саҥа ийэ ньама сибирэх үксэ үөхсүү элбэҕэ тиһиргиннии бөккүрэ барыта маргыар айдаан курдан наамай саамай аам саам дьиэ уот сэллээ бэллээ дьөлөкөй түннүк алдьаммыт халхамах туут остуол ыһытаабыт ыалдьыт хоохтообут хоно кээхтээбит кэргэн оннохтубуттар маннаба кыйбыттар сыыс ыттаммыттар бөккө бөкчөйбүттэр боруокка букуланнаабыттар түннүккэ сөһүргэстээбиттэр оччохтубуттар өлбүттүү утуйбуттар Сарсыныгар сарбаннааннар күнэ тото көбөхтөһөннөр онтон орунан мантан баканы итинтэн иэҕэннэһэн түүн-бүк түлээҕилээх күн-иһи сүлэнниһи харамаан кураанах кэппиэккэ истибит арыгы арчыга хобдо кураайыга арыган таттаах испиир эдэттээҕи буокка буолаттаҕа онтон мантан мунна тэннэ ийэ искүү сиэмэ таама буруо таһын олдохторо буоллаҕа ини ини Этаа-тэтээ иэрэн-дьиэрэн холкун икки кубулун дьибилин тиэтал таатал дьэбдил ибдил ыксал бохсол суоһу сорох субутун ньүгүлэ сиппи клавиш сүгэһэр тутуу тиэйии таһыы сыһыы солу чэ чэ кичиимэ хачиимэ кэргэтин тустума кэллим бардын онон баран ойом сойом олордуу туруору иһидьэ таһырдьа илээх былаах иннэр таннар иэҕэччи куоҕаччы өрөөн бөрөөн эрэгэйдээн эрэгэйтэн эрэгэйтэн бэрэгэйтэн кэлбиттэр барбыттар тиэтэйбиттэр иэдэйбиттэр итинник үлэттэн эрэ тиллибэт туома таама туһаҕа турба сонно суллунна кэннэртэ кэҕиннэ хаалла хардырыйа туохтан маный тоҕо маный Дьаһал табыллыбат, арыт табыллыбат, кумааҕы суруллар хонтуруолу мэлигир интэн инник, онтон оннук. Чэ, чэ, кэннигэ чиэхпит, кырдьык кыһыныахпыт, сарсын сатыахпыт, өйүүн өйдүөхпүт, көннөрүөхпүт, тупсарыахпыт, көҕөрдүөхпүт, көннөрүөхпүт. Көрөөрүҥ да истээриҥ. Бастаан манньаҕас эмискэ эйэҕэс сирэйгэр сэмэй бэйэҕэр бэрт көрдөххө көнө таһа талба ити гынан баран иһэ элэмэс көхсө көйүүр өйө дьон санаата саллык кэннигиттэн кэтэһэр ойоҕоскуттан одуулуур кырыыгыттан кытыастаһар анарааттан одуулуур иннигиттэн иһиллэһэр сип гыммыты ситиигэ тиһэр сап гыммыты сапка тардар. Истибитин иккинэн эбэр, билбитин-көрбүтүн биэһинэн элбэтэр. Үһүйээнин да үһүнэн элбэтэр, аччыгыйы да аҕыһынан албыыр. Дуона суоҕу тоҕуһунан туойар, омунньообуту да уонунан омуннуур. Кыранын да кыһыл тылынан кытыастан кынньыыр. Дьиэ аайы сибигинийэр итинниги иһиллээбэт саманныгы сэҥээрбэт. Албыны ахсарыма, кырдьыгы кэрэхсиэххэ, чолкойу тутуохха, наадалааҕы дьарыктыахха, үтүмэн үтүөттэн үүнүөххэ, сайдыахха. Чэйин эрэ доҕоттоор, тэҥҥэ бииргэ турунан, тэрилбитин булунан, ситэри-толору хомунан, сиэрдээх үлэҕэ турдубут. Сыһыыга-хонууга сирэммит ачабыт ситтэ симэннэ, лохуура бэттиэмэ долгуйа көҕөрдө, самаан сайын бырахсан намылыйда, наскыйда. Унаар куйааска оттоох толооҥҥо уйгу быйан уһуйда ыҥырда, харыйаны барахсаны хонууга сыһыыга, ходуһаҕа хомуурга үлэлиэххэ үчүгэйиэн. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, тэҥҥэ бииргэ турунан тэрилбитин булунан ситэри толору хомунан сиэрдээх үлэҕэ турдубут. Онно барыбыт одоннуу киирдибит эдэрдэр кулууптар инники түстүлэр, уолаттар кыргыттар улгумнук ойдулар, уруттаан бардылар. Онтон хаалбакка оҕонньор эмээхсин ийэлэр аҕалар эбээлэр эһэлэр эбии-сабыы эмидэй-сэмидэй, илии-атах сүгэ-саргы, сөргү көтөҕүлэр, күөх-наам күөсү сасчыт күөх хочоҕо, көрдөөх отуу күөдьүйдэ, унаарыйда, күргүөм үлэ күүрдэ турда. Чэйиҥ эрэ доҕоттор, тэҥҥэ бииргэ турунан тэрилбитин булунан, ситэри толору хомунан сиэрдээх үлэҕэ турдубут. Үөрүү-көтүү үлэ-хамнас трактор маскына тыал-куус ньирилэс курулас, саҥа-иҥэ ырыа-тойук ыраатта диэрэйдэ сир-дойду сэргэхтиэ түстэ, от-мас уйгурда утуйбут уһугунна утуктаабыт соһуйда, турар-турбат хамсыахха айылаах хаалбакка бары хотуһаҕа киирдибит кэпсиэххэ кэрэтиэн. Чэйиҥ эрэ доҕоттоор, тэҥҥэ бииргэ турунан, тэрилбитин булунан, ситэри толору хомунан, сиэрдээх үлэҕэ турдубут. Эрдэлээбит инники, хойутаабыт кэнники, хаампыт хаалар, сиэлбит ситиһэр. Баһылай бастакы Уйбаан ортоку Киргиэлэй кэнники Хобороос куоппут кэнникилэр кимэллэр, бастакылар бараллар. Илин-кэлин эмдэй-сэмдэй иритэ, иритэ-сиритэ, саппай тардыһыы, куоталаһыы, көҕүтүһүү. Күргүөм үлэ, күөх түһүлгэ, бастыырга куотарга быччыҥ күүрдэ, былас уунна, истиэххэ интириэһин. Чэйиҥ эрэ доҕоттоор, тэҥҥэ бииргэ турунан, тэрилбитин булунан, ситэри-хотору хомунан, сиэрдээх үлэҕэ турдубут. Кытаатык хоһуутта, хорсуннар эрэттэр, түүн-үлээх хочоттон өлгөм быйаҥын, хаалларбакка хомуйуҥ, ордорбокко барытын ууттан-тыаттан олоччу баһын. Унар күөхпүт уйгу быйаҥын толору сомсуҥ, балгыччы баһын, ботуччу мунньуҥ, киппэччи кэбиһиҥ, толору томтотун, сонунун эбитин, дьолун, соргутун! Роман Петрович хос-хос сиэнэ Чэриктэй орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Карманова Нарыйаана чабырҕахтыырын истиэҕин. Киирбэт албар иллэҕэс, ыстаан-ыстаан бөҕүллэҕэс, тоҕус сүгүл тоһоттоҕос, токур покур ыллаҕас, тыллаах буолар чабырҕах, чабырҕасы тула сымса, чабырҕасы тула сытыы, чабырҕасы тула араас, чабырҕасы тула уһун, буолуох тустаах атастаар. Айгыл-сигил, солко хаппа, күөгэл нускал, наҕыл наскыл, ибир-сибир, чэбдик чиги, чыыбый-чаабый, чичип-чачып, күүгүн-бүүгүн, хааҕын даҕан, сипсиэр-сапсыар, Тыкаар тиийээх, лиҥкир лоҥкур, тобугур тобугур, хачыгыр хочугур, сылгы халбы, сылыбыры сылыбыр, илим-ситим, үлүмнэс үрүмэччи, сиэдэрэй сибэкки, оҕуруо отон, барҕа баай тыабытын, таптыаҕын оҕолоор, аан ийэ айылҕабытын харыстыаҕын доҕоттоор. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһэтин туһунан ахтыыны оҥоруо сиэнэ Гаврил Гаврильевич Шелковников. Баһаалыста. Эһэм Роман Петрович Алексеев 1900 сыллаах төрүөх, ол эбэтэр кини ыраахтааҕы кэмигэр гражданскай сэрии сэбиэскэй былаас кэмигэр Аҕа дойду сэриитэ ити бириэмэлэргэ кини олорон ааспыта. Онон бу кинигэтигэр кини бу мин санаабынан Уус Алдан историята даҕаны киирэн курдук үс уус ыһыахтаабыт кэмин суруйар 1915 сыллаахха ол этэ Байаҕантай Дүпсүн Бороҕон улуустара. Бу манна сылдьыбыт дьоннор, баайдар хайдах таҥастаахтара, кинилэр Онтон тутта-хапта сылдьар кини олоҥхоһут хараҕынан эмиэ атыннык көрөн суруйар. Ол курдук ол саҕана онтон бу спортсменнары даҕаны атыннык күрэхтэһэллэр эбит. Холобура, хапсаҕайга эмиэ билиҥҥи курдук хапсаҕайдаабаттар атыннык күрэхтэһэллэр. Онон бу 1915 сыллаах ыһыах эмиэ наһаа үчүгэйдик суруллан ааспыт. Ол кэнниттэн 1920 сыллаах ыһыах буолар. Ити ыһыахха буолана эмиэ бу мин санаабын эмиэ бастакы сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ Уус Алдаҥҥа бастакы буолбут ыһыах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу ыһыахха Күүстээх Уйбаан эмиэ суруллан ааһар. Кини буолана ити ыһыах эмиэ кини күүстээҕинэн эрэ биллибэт эбит, кини эмиэ курдук политик курдук дьон кинини сөбүлээн истэр, ол этэ кини бу ыһыахха баар эбит уонна кини бу ыһыаҕы салайан ыыппыт диэн итинник туох бу кинигэҕэ суруйбут уонна онтон кини бу сэрии саҕана хоту таһаҕас таһааҥҥа сылдьыбыт. Ол кини хайдах ыарахан итинэн суолларын, иистэрин барытын ойуулаан, бичиктээн, онно баар билиҥҥи бу хоту оройуоннар хайдах олороллорун, онно баар туох эбэҥкилэр, сахалар иһин тустарын эмиэ суруйан бу кинигэҕэ эмиэ суруйбут. Онон бу мин санаабынан бу кинигэ Киһи дьон бу Уус Алдан дьоно-сэргэтэ ааҕалларыгар наһаа тардыы диэнибин. Манна бу Торуй Өспөөх Уус Алдан Бороҕон дьонун уруку бэйэлэрин эһэлэрин даҕаны, эбэлэрин даҕаны ааттара суолларын булуохтарын сөп. Бу оройуон историятыгар эмиэ киисин курдук кинигэ дии саныыбын. Гаврил Гаврильевич ити эн кинигэҕэ сыһыаннаан эһэн туһунан эттиҥ, онтон бэйэн кинини көрбүт киһи быһыытынан оҕо ааскыттан туох өйдөбүл хаалбытай? Ол туһунан кыратык көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсии түспэххин. Мин эһэбин онтон алта сааспан диэри көрбүтүм кини ол иһин буолна өйдүүрүм даҕаны оннук курдук оҕо сааһа өйдүүбүн кини хостоох этэ оһугун иһигэн киирдэххэ наар сурук бичик тугу эрэ бэчээттииллэр тугу эрэ суоттуу өттүн суруйаллар киһи бөҕөтө кэлэн барар хас кэлбит киһи тугу эмэтэ суруйан ааһар этэ оннук курдук эдьиийдэрим ити аймахтара иһин кэлэннэр инник киниэхэ ити олоҥхотуган даҕаны ити кэпсээннэригэн даҕаны тугу эрэ суруйалларын ону көрөбүн. Онон наар уһанар этэ. Онон билигин мин бу Бороҕоҥҥо кини туппут дьиэтин олоробун. Кини ити дьиэни уонна биэһин сааһыгар усанан кэлэн туппут эбит. Сааһыран баран. Сааһыран баран туппут дьиэтэ эбит. Ол иһин оннук курдук өйдүүбүн. Алта саастаах киһи оттон кыра киһи буоллаҕа дии. Улахан өйдөбүл итинник кыра хааллаҕа дии. Оттон иһи дьиэ кэргэн бары көмөлөөн бу эһэҕит тугун айымньыларын, кини суругун-бичигин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрпиккит сүрдээх үчүгэй. Онон маны биһиги библиотекабытыгар бу кинигэ кэллэҕинэ ааҕааччыларбыт туһаныахтара, бэйэлэрин билиилэрин хаҥатыахтара диэн эрэнэбит. Олоҥхо төрүт тыл иччитэ, өбүгэ ураты өрүттээх, былыргы өтөхтөн төрүттээх, үйэни уҥуордуур илдьиттээх, баһыллар баай тылбыт иччитэ. Роман Петрович Алексеев Бөҕө роман кинигэлэрэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар сонун суолу тэллин диэн баҕа санаабытын этэбит.